Wari chapuna tabiribasingbu taramna okchari. Ngasigi tangkak asi hojadringayda tabiribasingda ningsingjaba amana. Wari asida yauriba amadi palliba kaya asi kana amataga mari linajadi. Pomnamak wakhalgi paringni. Soikiba lamkiba yauruklabasu tabiribasingna ngakpigani. Lobirasi Amit Kumar Huidrombagi Panthoi Season 2 Manga Suba Tangka. Ningkraba sagai nganbagi wakal lepkraba mahaki pandam hongba leitana adumak ningli. Jatke haina lepkrabanina nongmagi soidanaba ngamnanaba sem saraga adumak angang adubo yengba chatli. Mahaki maruk malemga punna chatlibasi kanana susingnade. Maramdi makhoi anigi haisingba matau amadi wahai watana kanamtana thapna chatli haibasi thajade. Marak asida makoida khurau thanggadaba heloi singadusu ngamnamak upai leikide. Ayetpa apanba kaya pirabasu madubu namkhairaga chatpa oibana heloi singsibu hena sauning hale. Aki akhang kaya tauri. Adubu thauna paraba marup anina hena du makhal mathel ama oina nungai badum pokla male. Marup ani sidi. Asum tauna matam panayamna haujinkre. Haujikti sagai nganba chahi 18 mapung phare. Somda sulingjel chahi 13 mapung phare. Sagai nganbana masam u tik tik launa phaba matam oire. Aduga lingjelna inkhalakpagi thot thot lauba phajaba matamni. Lairang lakta saitharagana pomlabasu hektuna napada nachom oina chiningba matang adumakni. Lingjelgi magun nongma hanagi matogum sagai nganba amadi malem khul aduda chatnaba wari tanari. Ngasidi khara nganna chatsi hainaduna lepnare. Chauraklabani pakhang pharabani haiduna hanagumna pangthing thingbusu tawdre. Madugi mathakta laikai wangma lana khul amadagi amada koiba chatpa oibagi matamnina mamaga mapaganasu ithingmakti thingdre. Ngasidi khara nganna chatke haiduna sagai nganba mafi marol sudok samthoklabadu setchili. Aduga yum adudagi thoklai. Sumang hek yorakpa matamda yumgi yumthak aduda arumba posak ama takibagi makhol tarai. Fat leithoktunni yenguba matamdadi karimta ude. Adubo nahan kai phawdaba wakhal amadi khali. Maramdi mahaki sanglen asi imak maksinbadongna tawi. Karigumba miyoibagi sakhamda hairagana masa ngamdaba thawai wajabagi saktamdumakni. Mahakna mahaki sanglen asida uribase. Tansa asimaktadasu mahaki pambom adu pring pring chonglai. Ngayhaktangdi mahak pakhali. Adubo hanadi hauna asigumba kaya asidi thengnarabanina amukso hek kaisu natana khandoi. Matang aduda thongalomdai mahaki marup aduna kaurakle. Itaw, ho itaw, mahaki marupna kauriba adu urabanina khumbadi khumdre. Nokphet tawraga thongalomda thoklai. Adubo mahakna uriba marup adugi lengbanda piktak toba angang amagi khutsa ama tapna thingalak pairakpadu hek urure. Maduda sagai nganba chop lepi. Aduga khangkau kawi. Itaw, kanano tungda leirido? Malemna. Ha, kanabo? Asi hairaga matung onthoktunni yengi. Adubo kanasu udrabada amuk leisillaklaga hairai. As nang suba matang chadana hek phagi tawradana. Adubo phagi makti nattabanina sagai nganba manakta prap sangsili. Aduga lengban aduda khusa mami tabra haini yengi. Malemna. Karino nang tawridubo? Handokse amuk asengmo malhalano. Sagai nganbana nati asengmani. Ay uhawi. Adugini yengise. Malemna. Asengwairane. Handati malemsu mahaki marup adugi mawong matau aduda chingnare. Sagai nganbana. Haujiktane sumaina nangi lengjumda thamakpudo. Asi hairaga mahaki makhut adu thamlaga mawong adu takle. Adubo mamanaba adudi kiraduna tu phau khyau chungi. Sagai nganbana hai. Khangde aigi bhabnara kaino. Ngasise kaino mi tawdawi. Ngasai sune. Aina isingnaba mawong ama ipaw haurise. Malemna. Adu oiragana ngasidi chatlukumsira. Marup aduna chatlarosi haina hanglakpa aduda khudakta sagai nganba lingjelgi taraurabi misna anidugi minoktu urakhi. Maduda akiba pumba kaukre. Aduga sagai nganbana hai. Chase ngasidi ai mangonda wari sadaba yade. Malemna hai. Nangna adumaina wari sadaba yade hairaknisi phanayamdi kuire. Karam kandano nangna ngamdusibo. Matang asida phagi oirabasu sagai nganba ikaibadi phawi. Maramdi nupi macha amagidamak chahi supa senajarakba asi wahai ama fawba haiba ngamde haiduna
ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯅꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯀꯦꯅꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯎꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯧꯗꯤ ꯂꯩ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯥꯁꯣꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯁꯣꯠꯇꯨꯕꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯎꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯪꯂꯤꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯨ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯦꯟꯖꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯥ ꯁꯤꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯦꯁꯣ ꯄꯥꯁꯣꯠꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯊꯥꯡꯉꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯁꯣꯠꯄꯨ ꯄꯝꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯁꯤꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯆꯣꯏ ꯆꯣꯏꯖꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯐꯝꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯃꯛ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ
khanghaudana tunglomdagi nupa amana kauraktuna chatkhre nupa adu tomtheni asumna kiduna leiringai matam asida imungdagi khanglau laurukpada khangladuna chongi sangshinduna yenglurage khanna sangsinbadadi machanupa aduga malemgana makhong makut pharaga kesona mathakta ising kanna kanna khikle mamai adu maina sakthekpagi loina hubale adusu ising asina sokku matamdu oiba matawni kesona hai nate phamda tero nahan phamda halo na khoiga aikhoiga punba yaba nate nahaki sakthak pirage chatkhro chalu hoi asumna amuk kanna kanna lauraga ising adu chaisinba matamda pasot anabu khangbagi mawongda kanna lauri adubu handakti amuktang kanna lauramnaga tuminna laikre matam aduda keso sor sangna hondoraklaga khaurangna yengliba machanupa aduda asumna hairi aina hairibaduni nahaki imase phattaba laitana yomle mangonda tasengna singnaba ama leirakpadagi tawrakpani madubu phananaba matam khara kuirabasu kuina chahi kaya oiragasu yumdagi mapan thoganganona haiduna thamlabani adubu ngasidi kitang seksil hogduba mikupta oiribase aisu nungaite chahi kayadagi tamthina naba amagumna masa pumba sonjillaga namase phagalaknabu honajabado ngasidi mangledana asumna hairakpa asidadi machanupa adu hiena angakko phawkre aduga asumna amu hanglai ha karino ipuna haibirubudubo kesona nang aibudi nungaitaba tawgano nahaki imase nangondagi lapna chatkre wahi adu tabu matamda machanupa adu khamba nanghaudana kanna kablai nakanda leiriba sagai nganba amadi malemsu khanghaudana pakhatpa phawrakle kuina mafam aduda leisilluradi kari ngangna khidra khanduna tuminna imung adudagi thoglai adubu thoglakpu matam asidasu thongalda mi kharadi adumak lerami maduda makhoi ani kiraduna yena kharomda phawdorai adubu manungda kapliba nupa macha adugi warol khara tarubada mabani mak chap lepi warol adudi he phatrabi nupi nangnani ngasi magi thawai lori base nangbo ina kaidonungda lemna tharoi ko ayokpa mafam marang su khangdaba nangi maramdagi ngasidi imase macha aibu hundoklamle nangi nathakta ina soidana laman khumlakini matam aduda malem amadi sagai nganba onsin aduni yengnei khangle makoisu matang asi lingjelga mari leinare haibase maduda hena chingnaribadi sagai nganbani mahakti ngasai lingjelgi sakphamdu uhauribani makhoi anisu mafam adu lanthoraklaga lambida yaurakle maduda wari asum sanarakba hui malem nai ngasai gido mana palidu kana ojano lingjel ojalo sagingan bana mane malem nai nangdi kamaina khangiba sagingan bana ngasai nangna manungda leiringaida lingjel do thonggandagi mamit khana yenglami malem ngaiyak tumina lei aduga tapna amuk hairi adu lingjel se mahakna hainingliba wa adu sagingan bana khanglabanina mahakna oina wa samtharai mahaksi asamba midi natre madumakna maga samnaruba loinaruba singsi kainomadi loina tore nahan makhoigi thongalda nupa ama makok kaiduna tarambadusu masiga mari leinaramgani malem nari adugi dasasingdo ekhoidasu taradi kamai tawdoiba matangsida sagai nganba nokphet tawi aduga khumlai nangbu kibrane asukkuiba matam asi sagai nganbagi wada hitokpa ngamdana su lakbani awaba akiba kaya thengnarabasu sokpa panba yaba makti karimta leikide madumakna malemsu mahaka adum punduna leiribani sagai nganbana adumna khumlakba adudadi malemsu gyan tare malem nai kibai wanate soira adina bakalini sagai nganbana ai batajo aina khanki baibese soira roidabani aduga matang asidasu thoina asok apandi laklaroi haina sum lakba sida lingjel hogi thongal mapa adu yore yum adude hek yengloi yum dudi ingna phajai adubo nakyet adudi isong songjille bagi maramsu chauna lei tomthen machanupi adugi haktakta mi kaya ga phunarure adumakna mi sing aduna solakpa pap kaya adu phanglibani tapna soinaiba amagum oirakle makhong makut jingba machin marai thairakpa kaya asina maram oiraga chatpa ngamlabasu hana dauna thabak ningthi nungaina subadi ngamde isam samna siba ngaina hingliba punsi haibadu asigum haibasini
Mama iyang lay masu sahi yam silakpagi thabak awaba kaya suba ngamdre imung tuda imung gi kupnom tawribasi lingjel matom tani malem nai itaw bantaragumsi ngasi di soidana thenglani akhoi ani sagai ngan bana ha thenglabra ne malem nai ngasai yumdu da changlubada matam yam lokre aduna ne sagai ngan bana hoi phare tu de halase adubu malem du kirak ko mali khongthang adu chap lepi adu ka hari itaw asum lambi tu ene salasira sagai ngan bana kaidorake kiriro malem nai adu wa nate ngasai tholak tring de hauraga hujik phawada tawri mayam si ipa pakale sagai ngan bana hera adu ya bu karim khanse ai tung de ilo natu nam solo jahi kaya asumna sagai ngan bana thauna pharaduna salak liba khongset lasi ngasi su adumak baka samthari adubo ngasi na kamdo gadoriba kenel aduda lakpa matam asidadi thengjin khraba kawbonina mamsilakle hausikti kenel asisu mi marakta athu akaigi anakba lambi samnabasu yawnare asumna khara lakpa matamda laptakna sangari thauba ahal ama ure madu ubada makhoi ani kharadi wakhal ingi adubo khara naksilpa kandadi sangari adugi thela aduda makhong yan thabagi mami ama makhada urai mi amasu tongli male khale sum khara amuk naksilakpadadi ahal adu mamai adu phina manaton adwai fawbu khumi makok adusu koyet ama yesili uri basi mamit adu khakni adubo amamba matam oibanina mayek sengnadi hek ude asum naksilakle aduga hek thainaba matam asidadi tungda mi ama yan tharaga tongba manba adu yawramdre makhoi animak swai lawi adubo sangari thoriba adumaktadi hangdre khara lapthoraklaga makhoi ani amuk hangnei malemna hausikki du karino sagai ngan manhai khangdi mi amadi tongkai daine malemna asho do mainu ui sagai ngan manhai natragana aswai da kumabu oijala malemna hera nang sunap sadaba swai sidabu kanana kedobu kumukdoino sagai ngan manhai adudi kari orangone hausikki do malemna bhut oijala sagai ngan ba handakti mahaki marukki pakum piba ngamdre madugi mahut hiena dum onsilaga wahangi sagai ngan mana ado mafam sita kamaina sangari jatkidono kenel asidi singa samnabani sangari na kabang ngamgadaba mafam su yaude aduga nak yeta leithaba yaba lambi su amata leiba nate mahaki wahi asida malem chap lepi aduga sagai ngan bada yenglei makhoi ani tingak yenglei aduga tunglomda phat leithoktuna yengba kandadi kanasu uramdre tasengba taibang miyoiba amana satkiba oiradi lapna ugadabani adubo sangari su amat udre matang aduda makhoi ani makhangle tawriba si mitrangni haibase wa makha amata tanadana makhoi ani mak khonglei thuna prap lai numitsu thengba yona thengthakarbani hena mamsilakle makhoi khalibasi sanjabung adutabo yaurabadi wakhal ingani makhoi ki mayumak yaure khanduna saphagani khalibani laibak pharaduna yawwasu yaure mafam adu yawbadagi makhoi amuk makhol thokna wari sanama haurakle malem nai itaw hayengdagi somda salugumsi natradi nongma ibanigi pali taba soiraron sagai nganba handakti khumpham khangdre mahakna maram oiraga kudong thiba amata thoktragasu hek tholakpa mikupta marup asina warau khigadoba adugisu khanba haurai aduna maram oiraga wakhal khara hongdoklage khale sagai nganbana hoi itawna siyongna nungaitrabadudi mafam asomda salugumse chumnagi lambi asengbudu oina chalasi madu oirabadi thenglabasu ngalabasu akaiba leiraroi asumna wa laikhai ama taduna hanbadi hanaragle labuk taba lambi asi thenglabadina kanasu leiramdre makhoi ani khakni chatlibasi adubu ikhang khangogdana wapal macha ama leiriba adomda lengbo otpagi makhol tari wapal adusu masa mana thoina yaungdabanina lambi romda anambana haithai nungsitna sitpagi lengduna leiba aduda amuksu khandoi wakhong marakta taba phatta haudi nungsitna sitpagi lengbada makhol thokpa oiramgani haina adubu ikhang khangogdana sagai nganbagi mamaida
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯂꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯄꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯛꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯇꯁꯨ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯇꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯣ." ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯀꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯈꯛꯇꯪꯗ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫